Anini a romi'ad o nasadakan tona 文化小词典 i, pakayni itini ano ira ko mato'asay i loma' i, tada o kalimelaan sanay a sowal. Ano patinako itini to no mingkok a sowal i, 家有一老，如有一宝 sanay a sowalen. Itini to no Pangcah a sowal i, matiya o lodi' ko 'orip no mato'asay. Cecay a romi'ad o samakapahay itini to nakacilodi'an a cikang sanay. Tahini ko mita a ka'omi' kahemek, tini ko olah no mita mingodo tona mato'asay. Matiya o singsi, o ta'adoan no mita i 'orip kona mato'asay. Nika, to nangra a ka'omi' kitanan to olah nangra i, latek caay kafana' kita itini a mi'ahowid, a mi'aray cangraanan. O sasowalen mita anini i, ano ira ko mato'asay i loma' i, tada kakalimelaan ko mato'asay. Ano no Holam i, 家有一老，如有一宝。 Oniya sasowalen i, sapihinom to mato'asay. Naho no mato'asay sato o, ano caay awaay to ko tihi ira. Ano caay laliwen to no kamangay, itini i Taypi matayal ko kamangay, cacay to kiya mato'asay. Saka nengneng ko 'orip nangra i, awaay ko temitemik ko 'orip ira. Saka onini a sasowalen ako i, o sapa'icelaw cangraanan ta, hay ilahi, cicedi ko faloco' misi'ayaw to saka'orip ato nga'ay kini, mato'asay o kakalimelaan aca kami. Tiya, ya, saan ko faloco' nangra. Sasanga'an, sasanga'. Nira to tipay, ya, nira to ni, ya, anak. Hay, hay, sanay ko niya, hari kay mafana'. O sapatinako itini cangraan hay. Ano mato'ato'as i, mato'asay to kako. Awaay ko epoc kini ka'orip, ka saan. Nawhani i 'orip mita, nika to'as honi. Malecad to ya misowalan itini i kitoh no Pangcah to matiya o lodi' ko 'orip no Pangcah, lodi' i, so 晚霞 hananay no Kowaping. Saka 晚霞 o lodi' haw i, kakalimelaan. Nawhani ira to, o kalafian to. Ano kaciherangan i, manengay kiya. Nemay to kira ko pangkiw. Ira to ko cidal. Mapateli no cidal haw ko cahil sakaangang sa ko kakarayan i, o lodi' han kora. Onini a lodi' haw i, caay katahiraw. Kanang ano pakayni i toki i, 10 kiya ahon. Awaay to, malasawad to. Nika itini pinengneng no tamdaw to lodi' to 晚霞 han. O safangcalay itini cecay a romi'ad. Sa adihay a matilid ko tatiliden no mafana'ay mitilid a tamdaw to 晚霞 sanay a codad i. O kaka'inalan maemin haw ko mitilidan nangra kakahemekan. Saka o to, kita mato'asay sanay hay. Hatira ko 'orip ita, itini i nika to'as. Saka mato'as to kako awa ko epoc, ka saan. Macal o kita o cecay romi'ad, i safangcalay no romi'ad i, o kalafian to tiya lodi' haw i, oraan, saka kakalimelaan no kalotamdaw ko hatiraay a 'orip mita saka, mato'asay to kako, ka saan, solinga'en a ma'orip, citemik, itini haw i 'orip aca mita taniktik, ano adada nga'ay to, ano fangcal to i ko faloco' mita, o kakalimelaan, macal o lodi' ko 'orip ako, ano saan ho ko faloco' ita i, iraay kini, citemik ko faloco' mita misi'ayaw to nika'orip itini i hekal, saan kako haw a paini kitanan. Ta ano itini i loma' no mita, madeng sepat kiya, o kakalimelaan ko 'orip no mita o mato'asay. O sakacecay ano safaloco' mita i, o to'as no mato'asay a tamdaw i, o tadamaanay a singsi no loma' mato'asay hananay. Nani mang ko kamangay tangasa i, nika Lakapah, Kaying, Limcedan, ko to'as no wawa haw i, sato no ina kiya saw, no mama, no faki ko sapaini ta, malatamedaw ko kamangay caay. Saka mahaenay ko kakalimelaan no 'orip ita o mato'asay saka, o singsi, ano saan haw i, sakimokimiren no mita a inaneng kini, ano haw i, adihay a masimed i 'orip, i fongoh no namo ko fenek no miterekan no mato'asay i 'ayaw sa. Onini ko sakalatamedaw no wawa no kamangay anini itini 'orip no mita saka. Sakatosa i, no kakalimelaan kita, ano haw i, tanglanga, han no Holam, ano haw i, kita o mato'asay haw i, o nga'ay a mamidipot to wawa no mita, midipot to cona haw i, 是免费的保姆啊。 Kita o mato'asay, kakalimelaan kita itini haw i 'orip, nawhani, ano aniniay to, malapaomo anini, miseking ho kira. Tiya palifonen haw no i fafaway. Kita haw i, icowa miseking kita i 'ayaw, cowa malatamedaw, o maemin ko sonan mita. Ira ko pasofi no wawa kitanan to cecay karifowa, icowa kita ko miala haca to simisimi, o foling no kamangay no sonan mita. Ano harateng i, 免费的保姆 kita. Saka, ano awawaay ko sakaira no mita a misimaw to sonan no mita haw i, o kinafalah no 'orip mita a milimokos to sona no mita, 免费的保姆 anan saan haw ko anini a tamdaw haw i, iniyan haw ko sakalatamdaw no wawa no sona no mita saka, ano mato'as kita anini haw i, awaay ko epoc, aka ka saan, kakalimelaan kita itini hay paro no loma' han ako ko sakatosa, ni, sakatolo, ni. Nawiro kakalimelaan haw ko 'orip nita o mato'asay, ano han mita haw i, itini i niyaro' no mita haw i, o tadamaanay a pasifana'ay to serangawan, 文化 no 'orip aca mita saka, ano o sowal no Holam haw i, 老人家是生活文化的导师。 Saka kita mato'asay haw i, caay kafana' kako a caciyaw, aka ka saan. Ira itini hay fongoh namo ko cecay a fenek no mato'asay. Oranan a cecay, tereken itini wawa, itini hay sona, ta matatodongay kiso haw a mala pasifana'ay, 导师 no serangawan itini niyaro'. Oniyan ko kakalimelaan itini kita no mato'asay saka, mato'as kita i, mimaan to, caay ko no mako a tatodong, aka saan, saka so mato'as ho kita i, o cinganganay kita to mala pasifana'ay to serangawan no Pangcah no lengaw no mita, saka oniyan haw ko mametmeten no mita itini nika to'as ta, macad o rodi' o kakalimelaan no finawlan no ko 'orip aca mita a mato'as han ako ko sakatolo, ano sakasepat, ano harateng no mita anini haw i, o 'orip no mita mato'asay anini haw i, masakowawa, sowal sa ko wawa haw, 我爸爸妈妈有在家，他们是免费的外劳。 OK. Mitengil kita to niya sowal, adadaen kita. Nika, o 外劳 to no 外劳 haw i, tilifon cangra, cecay a folad haw i, 203 haw a patek a payso, ira ko namo, awaay ko mato'asay, 免费, nika, o pi免费 no mita, itini pisimaw no mita a mipadang to 'orip no kamangay haw i, o cecay a sikining, 使命, ano Kowaping, saka kakalimelaan kini. Ira ho ko hatiraay a faloco' no mita to sa itini i wawa no mita haw i. Caay ko mamina'ay kita to tatayalen a mipadang to wawa ato 'orip no sona no mita, o sanay saka kita o mato'asay, o sowal ako i hani kiyami, saka o sowal no Holam haw i, 家有一老，如有一宝 saan, ano ira ko cecay a mato'asay i lalafo no loma' haw i, tada kakalimelaan kalimelaan sanay haw a sowal haw i. Oniyan ko mamatmaten no mita itini haw i faloco', i 'orip aca mita no i kato'as saka, o caay to katatong, o patay ko nga'ay, aka ka saan. Oniyan haw ko kakalimelaan i 'orip haw no mita. Han ako haw nanay. Ci'icel ko faloco' mita. Macodah ko faloco' mita a misi'ayaw to nika'orip aca mita to cecay a folad, cecay mihecaan, ngata sato ko 'orip aca mita a minokay haw i, o kanga'ayan ko kalipahakan koni a kakararom, matira ko sowal ako.